Daun sirih atau pepper beetle. Dalam ilmu herbal, tanaman daun sirih berfungsi mengobati gangguan pernapasan dan meredakan batuk. Beberapa manfaat potensial secara tradisional atau turun-temurun dari daun sirih adalah antiinflamasi, di mana orang percaya bahwa daun sirih memiliki antiinflamasi dan dapat membantu mengurangi peradangan pada kulit, serta memiliki antimikroba, di mana daun sirih diyakini memiliki sifat antimikroba dan membantu melawan berbagai jenis bakteri, virus, dan jamur. Oleh karena itu, digunakan dalam beberapa culture sebagai obat untuk berbagai infeksi, serta antiseptik mulut. Karena sifat antimikroba, daun sirih digunakan dalam bentuk obat kumur untuk membantu membersihkan mulut serta melawan kuman yang menyebabkan masalah mulut seperti